Halo guys, selamat datang di channelnya Dunia Minecraft Indonesia. Nah, di video kali ini aku bakal ngasih tahu ke kalian cara biar kalian nambah cepat. Atau misalkan kita nanam pohon terus itu langsung tumbuh gitu, nggak perlu pakan tulang itu. Nah, gimana caranya kita bisa ke Word yang lama atau buat baru. Aku mau buat baru aja biar bersih semuanya. Nah, kita habis buat baru ada tulisan buat dunia baru dan nama dunia saya itu aja. Ini aja lah. Yok. Nah, kita terserah kalian mau kreatif atau bertanda hidup. Operator datar. Nah, kalian ke bawah-bawah aja. Nah, di sini ada tulisan kecepatan tik acak. Nah, kita tekan di sini kan ada angka 1 dan kalian terserah mau berapa. Aku mau 1000 aja lah. 1000. Nanti kecepatannya gitu loh. Nanti lihat aja ya. Oke. Udah. Dari sini aku keluarkan keluarkan pohon. Apa saya? Nah, yang ini sama ini. Lihat ya guys. Wow, langsung tumbuh guys. Kalau kecepatannya diubah gitu tanpa pakan tulang guys. Gitu. Nah, misalkan diubah jadi 1, dia harus pakan tulang juga atau tumbuh sendiri sih, agak lambat tapi mana ya. Oke guys, nah bonus nih guys. Nah, di sini aku punya kalau bagi yang kalian mau ikutin aku, nah kalian ke pengaturan dan tekan audio. Nah, kalian akan melihat tulisan aktifkan teks untuk ucapan dalam obrolan. Nanti misalkan kita garis miring wither clear. Nah, nanti ada Google yang bicaranya sesuai bahasa kita. Bukan sih maksudnya bahasa yang ada di Minecraft ini, aku kan Indonesia. Nah, ada itu orang yang bahasa Inggris, dia nah jadi Google-nya itu ngomong bahasa Inggris gitu. Oke, langsung aja kita tekan nih. Nah ya, kita kayak apalah naik ya, time set. Kesalahan sintaks tidak terduga. Ini TV. Di time set lebih besar dari ini TV kurang dari. Nah gitu guys, itu cuma contoh ya. Nah guys, nah kalau dia tuh bisa ngomong kan. Nah jadi maaf kalau pendek videonya. Aduh terjebak saya. Oke, bye bye. Jangan lupa untuk di like, comment, and subscribe. Bye bye.